Tuir oráriu Tasa Liga FFTL tinan 2025 ne'ebé hala'o iha semana oin entre klube Emanuel FC sei hala'o jogu kontra adversáriu Aitana FC iha loron 30 fulan ne'e. Ho nune'e klube promovidu Emanuel FC komprometidu jogadór sira sei hatudu tátika jogu diferente ho durasaun 90 minutus kontra adversáriu Aitana FC iha sesta semana oin. Lideransa klube Emanuel FC hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa jogu kompetisaun Tasa Liga FFTL tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili sábadu kalan ne'e. Tuir prezidente klube Emanuel FC, jogadór sira sei kontinua hatudu vontade ho estratéjia jogu diferente ho durasaun 90 minutus kontra adversáriu Aitana FC iha loron 30 fulan ne'e. Ha'u hanoin katak klube hotu-hotu iha ambisaun para bá iha Taça da Liga ne'e. Klube hotu-hotu, inklui mós Emanuel. La'ós de'it Emanuel maka ambisaun bá ne'ebá. Maibé depende ba estratéjika klube ida-idak nian. Maibé ha'u ko'alia ba Emanuel, Emanuel iha ninia estratéjia rasik. Depois iha 90 minutus, depois mak ita haree jogu ne'e nia rezultadu. Ha'u hanoin ohin ha'u hatete katak Aitana FC mós klube ida ne'ebé maka antigu. Aitana ida uluk ho Aitana ida agora la hanesan. Tanba ne'e maka ha'u ohin ha'u dehan katak klube hotu-hotu iha ambisaun bá iha Taça da Liga ne'e. Maibé Emanuel iha nia estratéjia, wainhira kuandu estratéjia ida-ne'e só treinadór ho coach sira maka bele hatene para oinsá para halo balansu jogu 90 minutus, jogu iha dia 30 de janeiro, semana oin mai. Ami la ho de'it jogadór lokál, maibé jogadór estranjeiru ne'ebé maka agora ami Emanuel iha ne'e, jogadór ne'e hela iha Timor, kleur ona. Ne'ebé kontratu ne'e normalmente la'o tuir prosedimentu ne'ebé maka lei traballadores, entaun servisu ne'e kan sira iha fulan ida de'it loos ka lae. Tanba ida-ne'e maka ita bazeia ba ida-ne'e, ita selu tuir kondisoens ne'ebé klube iha, ho jogadór sira iha fulan ida ita haree sira-nia be kontratu ba. Jogadór estranjeiru na'in ida, maibé jogadór ne'e hela kleur iha Timor. Antes ne'e, klube Emanuel FC hala'o ona jogu abertura kontra adversáriu ADCLB Leolara iha grupu A ho rezultadu empata 0 a 0. David Gonçalves, GMN.